Kita unboxing paket papan bawah A72. Ini handphonenya A72 ya. Gak ada papan bawahnya. Nah ya, kita sudah pasang. Jangan dulu di itu biar segelnya utuh. Nah, apa nih? Pasang konektor kok malah ngerestar. Kita copot. Ini kita copot ya. Ini A72 bener. Ini tinggal kita pasang. Dipasang konektor ini malah ngerestar.
Coba kita pasang papan bawahnya. Sama aja dah. Kok nggak bisa sentuh, kita ganti fleksibel. Ngecas sih, cuman nggak bisa sentuh. Ya udah bayar kolektor. Belum. Nggak mau nyala kalau dipasang papan itu. Malang Restar. Nih pakai papan ini mau Malang Restar ya. Coba kita pakai papan yang punya kita. Ini punya kita nih. Ini yang itu Restar. Terus sama mandi mana? Buka ya. Ini roti kamu habisin kalau enggak. Buka ya itu. Iya, cuci tangan dulu kalau mau makan. Udah main. Oh, kaktus. Iya, dus dibilangin.
bagus. Pakai kok papan punya kita bisa, cuman nggak bisa, jadi nggak bisa sentuh. Yang penyakitnya nggak bisa sentuh. Ya, seperti itu ya, sahabat. Ini kita pasang papan yang beli. Tuh, barang Restar. Pasang papan yang baru beli barang Restar. Ntar itu ya. Banyak banget ini. Berapa coba ini? Masih ada mana? Ada di rumah gua udah mandi, ada emang semua mandi kamu? Ada ya bang.